سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «إن الدعاء ينفع مما نزل ومما لم ينزل، فعليكم عباد الله بالدعاء». Баккъала а, оцу лайно АллахӀ Деле доӀа дар, оцу лайно АллахӀ Деле дехар, оцу доӀано оцу лайна пайда бо хьуна, цунна тӀебоьссина хила болуш болчу баланна а, и бала цунна тӀера дӀаайбарций, и бала дӀаайбарехь сихо ярций. Иштта цунна тӀебоссаза хила болуш болчу баланна а пайда бо хьуна оцу доӀангахь, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Делан лайш, аьлла-кх вайн элчано. ХӀай Делан лайш аьлла, шен уммате весет деш, АллахӀ Деле доьхуш хилалашний, АллахӀе доӀанаш делашний, аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وصية عظيمة من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вайн элчанегара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, доккха весет ду хӀара, сийлахь весет ду хӀара. Оцу весетангахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат сутара до АллахӀ Деле дехарций. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга омра дина, бусалба вежарий, Шега доӀанаш дар, Шега дехар, Шена хьалха хьестадалар. АллахӀ Дала вайга омра ма дина хьуна Шен сийлахь долуш долу калам чохь, Къуръан чохь а, иштта а Шен элчанан маттехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дина хила долуш долу доӀанашна жоп далар АллахӀ Дала Шена тӀе а ма лаьцна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала боху, шу Дала боху Шега дехалашний, Шега дехалашний, Ша жоп лур ду шуна баха. Кхечу аятангахь везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боху: «وإذا سألك عبادي عني». ХӀай Мухьаммад, нагахь санна Сан лайш Шех хьоьга хеттарш дахь а, уллехь ву те, генахь ву те, чӀогӀа деха деза те, къайлаха деха деза те бохуш, оцара хьайга хеттарш дахь, иштта элчане хеттарш дина дела, АллахӀ Дала аят доссийна. Ахь цаьрга дӀаалалахьний, «فإني قريب». Ша а Шега доьхуш хила болуш болчу Шен лайшна уллехь ву алалахьний, боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Ша герга ву алалахьний, «أجيب دعوة الداع إذا دعان». И Шега доьхуш хила волуш волчу оцу лайга Ша уллехь ву алалахьний, Шега дехчунна Ша жоп луш ву алалахьний баха. «فليستجيبوا لي», оцу Шен лайш Шена жоп лойла цара. Ша Шегара лоьхуш долуш долу белхашна жоп лойла оцу лайно. «وليؤمنوا بي», Шега ийман дуьллийла цо, «لعلهم يرشدون», уьш хила хила нисбелла, уьш хила хила нийсонан тӀехь уьш хила хила. Оцу аятангахь, хӀай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала доӀанан хьашт хила волуш волчун кхаъ баьккхина-кх. ДоӀанаш дан лаьаш, Шегара ледарло яьлла юхавала лаьаш хила волуш волниг, цхьана балхо ша гатвина хила волуш волчунна кхаъ баьккхина везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу доӀанехь. Ша уллехь ву хьуна, Ша хезаш ву хьуна хьо. Шена жоп лолахьний, Ша хьуна жоп лур ду хьуна баха везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Деле доьхуш, АллахӀ Далла хьалха хьесталуш, оцу АллахӀ Деле цхьаьнга доьхуш, даиманна а АллахӀна хьалха хьесталуш хила дезаш ду вай. ХӀай Делан лай, сийлахь волчу АллахӀана дукха деза хьуна хьо Шена хьалха хьеставалар. Оцу сийлахь волчу АллахӀана дукха деза хьуна ахь Шегара дехар. Ахь мел дукха дехарх АллахӀана хьо кӀордош вац хьуна. АллахӀ Дала хьуна жоп луш ду хьуна, амма хьо Шега ца доьхуш, дуьнен чохь болуш болу паччанаш, дуьнен чохь долуш долу адаманна Шегара дехча, дукха дехча кӀордадо хьуна, Шега мел дукха дехарх кӀорда ца деш верг Ша цхьаъ хила волуш волу АллахӀ Дела ву хьуна. Цуьнан хьо кӀордор вац хьуна, мел дукха ахь дехарх муххале а, Шега ца дехча, хьуна оьгӀазвоьдуш ву хьуна хьо кхоьллина хила волуш волу АллахӀ Дела. И АллахӀ Дела ахь Шега дехарца хазахеташ ву хьуна Иза. Хьо Шена хьалха хьесталуш, ахь Шена доӀа дарца хьуна реза хуьлуш ву хьуна Иза. Амма Шегара ца дехарца оьгӀазвоьдуш ву хьуна Иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: إنه من لم يسأل الله يغضب عليه. Баккъала АллахӀ Деле ца доьхуш верг мила валахь а, АллахӀ Дела цунна оьгӀазвоьдуш ма ву боху. Ма комаьрша ву АллахӀ Дела, ма къинхетаме ву АллахӀ Дела, ма кӀеда-мерза ву АллахӀ Дела шен лайшца, сан бусалба вежарий. Ахь ца дехча, АллахӀ ша хьуна оьгӀазвоьду бохуш хилча, вай муха доьхур дац сийлахьчу АллахӀ Деле, вай даиманна а оцу АллахӀ Деле хьашт хилла хилча муххале а. Цундела доӀанаш дан деза. لا تسألن بني آدم حاجة وسل الذي أبوابه لا تحجب. Адамега ма дехалахьний, хьайн хьашт адамега ма дехалахьний, шен неӀарш даиманна хьайиллина хила волуш волчу АллахӀе дехалахьний. الله يغضب أن تركت سؤاله. И АллахӀ оьгӀазвоьду хьуна ахь шегара ца дехча. وبني آدم حين يسأل يغضب. Адам ма, хьо санна долуш долу адам ма шегара дехча, цуьнан хьо кӀордаво хьуна, цуьнан ца деза хьуна иза, аьлла-кх. АллахӀ Дела вевзаш хила болуш болчара байташ ялийна-кх. Цундела АллахӀана ахь дукха мел доьху, АллахӀана хьо дукха везар а, АллахӀ Дала хьуна реза хилар ду хьуна. واعلموا أن الله عز وجل توعد الذين يستكبرون عن دعائه بالنار. Уьш дӀахаа деза АллахӀ Деле дехарх бух кхетта хила болуш болнаш, царна АллахӀ Дала кхерам белла хьуна жоьжахатин цӀарца. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: وقال ربكم, шу Дала элира, аьлла: ادعوني, шега деха, أستجب لكم, тӀаккха ша шуна жоп лур ду шуна. إن الذين يستكبرون عن عبادتي, баккъала а, шена Ӏибадат дарх а, шега дехарх а кура хила болуш болнаш муьлш балахь а, سيدخلون جهنم داخرين, сийсаз болуш. Сийсаз хилла а болуш, боккха шайна эшам хиларца дакъаза бевлла а болуш, жоьжахатин чу гӀур ма бу уьш аьлла. Цундела везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий, вайга омра ду шега дехарца. Оцу АллахӀ Дала вайна ваӀда ю, тӀаккха вай дина хила долуш долу доӀанашна вайна жоп даларца. Иштта вайна Ӏамийна сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вай деха муха деха деза АллахӀ Деле. Иштта шен элчанан маттехула а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо Ӏамийна шуна вайна АллахӀ Деле муха деха деза, некъаш билгалбина вайна. АллахӀ Деле дехаш баккъала шен цхьа хьашт хилла, шен цхьана хӀумане гатвелла АллахӀ Деле доьхуш хила волуш волчо бан безаш кечамаш бу шуна. Цо бан безаш белхаш бу шуна. Цуьнгахь хила дезаш цхьацца хӀуманаш ду шуна. Цуьнгахь хила дезаш цхьацца гӀиллакхаш ду шуна. Иза ша АллахӀ Дала вайн пурба лахь, ша дерриге вайна хуучу барамехь билгалдаха хьовсур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дина хила долуш долу доӀанаш жоп луш шен цӀена лайш дойла вайх. Уггаре хьалха, АллахӀ Деле хьо доьхуш валахь, ахь хӀун дан деза, хӀай Делан лай, аьлчи, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀна хьаставаларца, я Рабб баха деза ахь, я Рабб, хӀай сан Дела, хӀай сан кхоьллина хила волуш волу сан Эла, хӀай сан Дела бохуш, хьайн доӀангахь даимана я Рабб бохийла ахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏамийна хьуна вайна, и я Раббана бохуш, ай тхан Дела, ай тхан кхоьллина тхан Эла бохуш, иштта деха вайна АллахӀ Дала Ӏамийна хьуна. Раббана, Къуръан чохь боху, Раббана, ай тхан Дела. Хьовсийша, АллахӀ Деле доьхуш болчара муха де: Раббана, хӀай тхан Дела, ла туахизна ин насина ау ахтана. Тхо гӀалат девлча, тхо дицделла хила долуш долчу хӀумангахь къин ма лецахьара ахь тхо. Юха: Раббана, хӀай тхан Дела, ва ла тахьмил Ӏалайна исран кама хьамалтаху Ӏала ллазина мин къаблина. Тхол хьалха дӀадахана хила долуш долу умматашна тӀедехкина хила йолуш йолу и халонаш тхуна тӀе ма яхкахьара ахь. Юха: Раббана, хӀай тхан Дела, ва ла тухьаммилна ма ла тӀакъата лана бихӀ. Тхуна дӀакхехьалур боцу боху тхуна тӀе ма биллахьара ахь бохуш. Хьовсал, аса доӀангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна доӀа дан Ӏамош ду, хӀай тхан Дела, хӀай тхан Эла, хӀай тхан кхоьллина хила волуш волу АллахӀ бохуш. ВаӀфу Ӏанна, вагӀфир лана, вархьамна, къинтӀера валахьара хьо тхуна, гечдахьара ахь тхуна, тхан Дела, хьайн къинхетам бахьара ахь тхох, анта мавлана, фансурна Ӏалал къавмил кафирин. Хьо ву-кх тхан Эла, хьо ву-кх тхан кхоьллинарг. Хьо ву-кх цхьаъ хила волуш волу Эла бохуш, хӀун де ахь тхуна, зуламхошна тӀехь, кафиршна тӀехь хӀун де ахь бохуш, АллахӀ Дала вайна доӀа муха дан деза оцу аятангахь билгалдоккху. Кхечу аятангахь юха: Раббана, хӀай тхан Дела, иннака ман тудхилин нара факъад ахзайтахӀ, жоьжахатин чу вохуьйтург хьо ву хьуна, и жоьжахатин чу ваха хьакъ хилла, хьайн бакъонца и жоьжахатин чу вахийтина хила волуш волниг а, сийсаз хилла ву-кх иза, дакъаза ваьлла ву-кх иза бохуш, дуккха а аяташкахь дуккха а меттигаш бу АллахӀ Деле доьхучу хенахь, Раббана, хӀай тхан Дела бохуш дехар. Цундела уггаре хьалха АллахӀе ахь доьхучу хенахь, я АллахӀ, хӀай тхан Эла бохуш хьеставала веза иза. ШолгӀаниг, ан тасъалаллахӀа Ӏазза ва жалла би асмаихӀил хьусна. АллахӀан еза цӀераш ю. АллахӀан еза цӀераш санна АллахӀе хьеста а луш, доӀа дан деза ахьа. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайна билгал а дина-кх оцу езачу цӀерашца вайна доӀа дан дезар. «ولله الأسماء الحسنى», АллахӀа боху, шен хаза цӀераш ю шуна. «فادعوه بها», оцу цӀерашца, и шен хаза хин йолчу цӀерашца шега доӀанаш делаш боху веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цхьана дийнахь вайн элча вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг чохь. Хиъна Ӏаш волуш цхьа къонах тӀевеара, оцу маьждиг чу а веана, цо, тӀаккха шен Ӏибадат деш а, цо деш хила долуш цхьа доӀа хезира вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун доӀа дара иза? Цо элира: «اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد», бохуш, доӀа деш вара иза: «Сан Дела, ас доьху хьоьга», бохуш, ас тоьшалла дарца, хьо цхьаъ хиларца, Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хиларца, хьо цхьаъ бен. Ахьад ву хьо, ас-Самад ву хьо, хьо цхьаъ хилларг ву хьо, даиманна хьо цхьаъ верг ву хьо, хьайх тера цхьа а воцург ву хьо, бохуш, иштта и доӀанаш деш вара иза. И ваьллачу хенахь элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Делан вазалле чӀагӀо ма йо ша, шен дегӀ карахь долуш хила волуш волчу АллахӀ Делан чӀагӀо ма йо ша, لقد سأل الله باسمه الأعظم», АллахӀ Делан уггар еза цӀарца АллахӀ Деле ма дехи цо. Иштта цӀа ма ю иза: «إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى». Иштта цӀарца дехи цо, оцу АллахӀ Делан еза цӀарца, шеца дехча АллахӀ Дала хьалуш, шеца дина долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш аьлла. Цундела оцуьнгахь вайна хӀун билгалдолу аьлча, АллахӀ Делан еза цӀераш, Ахьад, Ас-Самад бохуш, тӀаккха и цуьнан цӀерашца дехар иза деза хилар. Цундела шолгӀа боху бара, хьан доӀангахь ахьа Делан цӀераш хьайна Ӏамаяр, оцу цӀерашийн чулацам хьайна Ӏамабар, тӀаккха цул тӀаьхьа оцу цӀерашца АллахӀ Деле хьо доьхуш хилар. КхоалгӀа боху бу, вайна АллахӀ Дала иран чохь а, бутт чохь а, тӀаккха цхьацца беттанашкахь а, оцу бутт чохь тӀаьххьара долуш долу деношкахь а, иштта Ӏарафат де, цхьацца денош гуттар а даздина-кх АллахӀ Дала вайна. Оцу дена чохь дина Ӏибадат гуттар а даздина, вайх бина къинхетам бу иза. АллахӀ Дала вайна бина дика боху бу иза. Оцу денахь дина хила долуш долу доӀанаш АллахӀ Дала жоп луш, оцу денахь дина хила долуш долу диканаш гуттар а сов долуш, еза хенаш хуьлу, иштта хенаш ю хьуна доӀанний. Ахь дина хила долуш долу доӀа кхечу хенан чохь динчул а сихонца хьуна жоп хуьлуш. АллахӀ Дала хьуна гуттар а жоп дала, тӀаккха герга долуш хенаш ю. И хенаш шена Ӏамо еза, и хенаш билгалъяха еза, и хенашкахь АллахӀ Деле деха деза. Дуьнен чохь дехачу замангахь дера АллахӀ Деле даиманна ма ду вай хьашт. АллахӀ Деле хьашт хила ма ду вай даиманна. АллахӀ Дела цхьаъ ву, массо а хӀуманна кхачаме верг, вайга АллахӀ Деле къинхетаме хьашт хила ду вай. Мел онда хьо валахь, мел хьал долуш хьо валахь, мел ницкъ болуш хьо валахь, валлахӀи, АллахӀ Деле хьашт ма ву хьо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала делларг бен, АллахӀ Дала вайга дуьтун дерг бен вай хӀума доцу дела. Цундела даиманна еза хенаш хаа еза, оцу еза хенашкахь доӀанаш дан деза. Масалан, боданашкахь буьйсанна дина хила долуш долу доӀанаш АллахӀ Дала жоп даларехь сихо йо цигахь. Масалан, пӀераскан денахь, тӀаьххьара, маьркӀажа хан хуьлуш хила йолуш, тӀаьххьара хила йолуш йолу хан, оцу хенан чохь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу доӀанна жоп луш цхьа хан ю аьлла. Масалан, азан динчу хенахь, вай дуьненан къамелаш деш хуьлу дукхах берш. И азан динчул тӀаьхьа дина хила долуш долу доӀанна Дала жоп луш ду. Икъамат далале оцу юкъахь хила долуш долу доӀанна Дала жоп луш ду. Фард ламаз динчул тӀаьхьа дина долуш долу доӀанна Дала жоп луш ду. Марха доссийна дина хила долуш долу доӀанна Дала жоп луш ду. И хенаш ларъян езаш ю вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн пурба лахь, и хенаш тӀедогӀучу хутбангахь билгал а догӀуш, вешан АллахӀ Деле вайна ялсамане егӀа а, оцу АллахӀ Деле вайна къинхетам бегӀа а, вайх жоьжахатин кӀелхьардаха аьлла АллахӀна хьалха хьестадала а, оцу АллахӀ Дала вайна жоп дала хьакъ хиларе. Цхьа жиммалц вай догӀмаш кечдан хьовсур ду-кх вай. ВаллахӀи, вай хьаштам ду шуна, АллахӀ Деле деха, оцу жоьжахатех вайш кӀелхьардаха бохуш, оцу кашан Ӏазапах вай кӀелхьардаха бохуш, оцу жоьжахатех ялсамане чу вай дахийта бохуш, АллахӀ Деле доӀа дан хьашт ма ду вай, бусалба вежарий. ХӀунда тахана вай лайша, вай хӀора а, вайна массарна а хууш билгалдерг ду вай, дӀакхалха дезаш ду вай. Тахана латта тӀехула ду вай, кхана бухахь, кхана бухахь хир ду вай. ДӀадойр ду вай, вайл хьалха кхин баккхий нах бара кхахь, уьш берриш а дӀабахана шуна. Церан хьелаш а дара шуна, цаьргахь ницкъаш а бара шуна, уьш хьолдой а бара шуна, цаьргахь массо а ма дара шуна, цаьргахь могушаллаш яра шуна. Тахана уьш дӀабахана бац уьш. Церан Ӏамал-Ӏибадат дӀахаьдда, валлахӀи, Я ялсаманен чу ма бахана уьш, я жоьжахатен чу ма бахана уьш. Вай лайнаш оцу балхана. Я ялсаманенга хьакъ хилла уьш, я жоьжахатин хьакъ хилла уьш. Тахана вай дуьнен чу дӀадевллачул тӀаьхьа, тахана хӀокху дуьнен чохь деха замангахь вай бина хила болуш болу некъе хьаьжна, вай бина хила болуш болу, тӀаккха, белхашка хьаьжна, вай дина хила долуш долу Ӏибадаташка хьаьжна, тӀаккха и некъ вайна, вай дӀакхелхинчул тӀаьхьа билгалдер долуш ма ду, и валар вайн гене ма дац. Цундела Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн догӀмаш АллахӀана хьалха дӀахӀитта кечделаш боху, цундела АллахӀана хьалха дӀахӀитта кечдала дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала нийса ийман диллинчарах дойла вай. Хила ма-дезза ийман диллинчарах, АллахӀ Дела цхьаъ винчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен Элчан суннатана тӀаьхьадаьржачарах дойла вай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Шен боккха хила болуш болу къинхетам бойла-кх вайх. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.